La lune strache. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Art Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. Ogni sere, se nol è nûl, la lune e fâs il zîr dal mont. Sul prin e sbrisse vie pal cîl come une barcjute lizerute lizerute, e si dîs che e je tal prin cuart. Un pôc par volte e cjape gust a lâ a spas di gnot, tal seren, e cussì si ingrasse e si sglonfe fin che e devente taronde e cu la muse di ridi. Ma a fuarce di cori e di rondolâsi, si frue e e torne a deventâ mieze e po un cuart, e po simpri plui sotile, fin che i tocje di stâ a cjase par rimetisi par un pôcs di dîs. Ma a fâ il zîr dal mont intune gnot si à di stracâsi une vore. Cussì la lune, cuant che e rive parsore di cualchi montagne, si poie jù un pôc su la piche e là e polse un moment par fâsi passâ la strache. Par chel, vie pe gnot, si le viôt mo sul Mataiûr, mo sul Cuarnan, o su la Mont Cjanine, o su la Mariane, che e sta ferme un marilamp, e po e torne a cjapâ la sô strade.